Аха. Салгыы күндү доҕоттор биһиги агро интии 2021 бүтүн Россиятааҕы күрэс туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет инженернай факультетын декананын наука солбуйааччыта Сардана Степанова ыалдьыттыыр. Сардана Владимировна үтүө сырдынан то бу агро ынтыйыы диэни биһиги холобура үчүгэйдик билбэт дьон истэбит уонна Ол эрэн ис били тугун билбэт буллахпыт дии, ис иһин билбэт буллахпытчы, ну агро ынтыы диэн бу тугуй уонна туох сыллаах соруктаах тэриллэн ыытылларый? Үтүө сарданан Агрынтыы конкурс Фонд содействия инновациям уонна тыа хаһаайыстыбатын үөрэҕириитин ассоциациятын кытары тэҥҥэ тэриллибит конкурс буолар. Основной сыала диэн эттэххэ тыа оскуолатын оҕолорун инновацияҕа кучуйуу уонна билсиһиннэрии буолар. Ханнык хайысхалары хабарый? Уопсайа бэйэтэ биэс хайысхалаах агророботы, агрокоптеры, агрокосмос, агрометео уонна агробио буолар. Сөп бу 2000 сыллаахха эһиги университеккыт бүтүн Россиятааҕы агро-ынтыйыы күрэс ыытылларыгар бу сүрүн площадка буолан турар дии. Онуоха дьэ бу ааспыт сылтан быйылгы сылга дьэ туох уларыйыы киирдэний? Бутта хүрбэ сыллаахха фонд содействия инновациям грант ыйтам кыайаммыт оборудование атыласпыт биһи. Ол оборудованиен конкурсу бээтин тэрийдэхпити очный региональный этап ааспыта. Ол кэннэ биһиэхэ бу хүрбэ биир сыллаахха класс агрантыйы бэбит арындыбыт уонна сеть школ агрантыйы тэрийдибит. Ол класспытыгар биһиэхэ цифровой метеостанциялар, роботтар, квадрокоптердар, геоскан туох программное обеспечениелара бааллар. Ол онно сеть школ агрантыйы киирбит оҕолор, на уопсайынан агрантыйы күрэх кыттыылаахтара кэлэн дьарыктаныхтарын сөп. Инне холобура били площадканан туох этэ хортуопуйа олордуу гинете була роботтарынан ол атын этэ дуу? Ол аха. Аха, сүрдээх үчүгэй манна балаһаакка бар, онно дьэ оҕолор бэйэлэрэ этэргэл дьарыктаналлар. Кимнээх кытталларый? Бу күрэххэ тыа оскуолатын оҕолоро кыттыахтарын сөп, бэһистэн онус кылааска дылы. Ол эбэтэр биэһэн тыһыынча дылы населениелаах кыра куораттар эмиэ кыттыахтарын сөп. Төлөбүрдээх дуо? О, бу бор босхо конкурс баҕалаах оҕо барыта кыттыан сөп. Үчүгэй диэн бастакы этапка биэс направлениеҕа барытыгар заявка биэриэхпин сөп. Бэйэм онтон үчүгэйдик үөрэтэн, билсиһэн, хаамай интэриэһиргээбит направлениебын талабын. Ону холобура оҕолор уонна кэлбэттэр буоллаа дии, онлайн ыытыллар буолда. Хайдах буллахтары? Үс түһүмэхтээх уопсайа. Бастакы түһүмэҕэ онлайн буолар, заочный этап. Бастакы апрельтан 16 апрельга дылы ол бириэмэҕэ икки нэдиэлэ иһигэр оҕолор теория үөрэтэллэр. Биһи куратордарбыт онно наһаа үчүгдүк көмөлөһөллөр, дистанционно буолар барыта. Ол теория түмүгүнэн тест туттараллар. Ол тестка хас биирдии направлениеҕа биэһэн хаамай элбэх баал ылбыт оҕо ааһар. Ол кэнниттэн очнай түһүмэх буолар маай ыйга. Ол онно уже оҕолор биһи университет площадкатыгар кэлэннэр оборудованиен тутан хабаан билэ көрөннөр. Бу барыта баар оборудованиелары биһиги көрөбүт хаартыскаларга дьэ. Оччоҕуна инник саастарынан, класстарынан уларыйа сылдьар буоллаа дьэ. Сөп. Онтон манна кыттыан баҕалаах оҕолор ханна сайаапканы биэрэллэрий? Хайдах? Основной заявка kidsagranti.ru сайтыгар киирэн биэрэхтэрин сөп. Олус боростой. Бээлэрин ааттарын, ханнык оскуолатта сылдьалларын, хаһыс класска үөрэнэллэрин уһуруйаллар уонна ханнык направлениеҕа биэриэхтэрин, кыттыахтарын баҕаралларын талыахтарын наада. Ону таһынан хаамай наадалааҕа диэн хас биирдии кыттааччы оҕо, ол эбэтэр кинилэр төрөппүттэрэ бэйэлэрэ электроннай почталаах буолуохтарын наада. Тоҕо диэтэргэ ол электроннай почтаҕа доступ личный кабинет кэлэр. Ол личный кабинеттарыгар киирэннэр ол тестовое задание көрөллөр, новости ааҕаллар, туох буола турарын билиэхтэрин сөп. Хас направление бар диэтин дьэ хас тиэпкини? Биэс направление. Биэс. Ол биэскэ барытыгар эти хас миэстэ баарый хүрбэ аҕыйах миэстэ бар. Онно барытыгар биэрэбин ду эбэтэр ол бу биэс направлениеҕа барытыгар Бастакы түһүмэххэ биэс направление барытыгар биэриэххин сөп. Сөп. Онтон тест ааһаҕын дии, онно хаамы элбэх биохоноҕо биир направлениеҕа баал хаамы элбэх баал ылбыт оҕо очнай этапка ааһар. Оту бу кыттааччыга оҕоҕо агро ынтыйы уопсайынан тугу биэрэр ханнык сатабылын дьоҕурун киниэхэ сайыннарарый? Онтон роботтары билэллэр да, конструкцияларын көрүөхтөрүн хөп, космос снимогын ааҕарга үөрэнэллэр, онно бу информацияны обработкалыырга диэххэ буоллаа дии. Цифровой метеостанциялары кытары билсиһэллэр. Бу агрокоптеры направлениеҕа туох агрокоптеры көтүтэллэр уонна программалыыллар бээлэрэ хайдах маршрутунан дистанционно бу көтүөн хөбүй диэн. Олус интэриэһинэй. Салгыы холобура бэйэлэрэ билим үлэ даҕаны курдук оҥорон таһаарыахтарын сөп курдук эбитти. Бу бу холобура манна сылдьан бараннар сертификат эйин ылаллар дуу холобура сылдьыбыт кыттыбыт оҕолор? Аха, сертификат кыттааччыларга бэрэллэр, ону таһынан оттон ол кыайылаахтарга призтар ылаллар уонна грамота туттараллар. Пардана Владимировна, түмүккэ туох диэн этэй бу кыттыан баҕалаах оҕолорго, төрөппүттэргэ? Тыа оскуолаларын оҕолорун кыттарга ыҥырабыт. Эһи инники бэйэҕит инновацияҕа сыһыаннаныаххытын баҕарар буоллаххытына олус интэриэһинэй конкурс буолуо дии саныыбын. Ол иһин кыттарга ыҥырабын. Олус үчүгэй. Махтал. Кыттааччылар элбэх буоллуннар. Сиһили кэпсээбиккэр уонна үрдүк таһымҥа аастын күрэххит.